Yesai bakunzi ba PITV iyo mwumvise Moses Angelo mwumva babwira amateka y'abantu babaye rurangiranwa mu nkino ndetse no mu bindi. Reka rero tubaramutse cyane tubashimira cyane ukuntu mubandanya mudushigikira mu kugira subscribe, share na like kuri Peace International TV. Uno musi rero ni entertainment kwidagadura ubwo tubazanira abaririmbyi, abakomedien, ugwaruka rufise impano zitandukanye. Nkuko rero mubibona turi kumwe n'abasore babiri cyane bakeye bameze neza. Aba rero bakaba bafise impano bamwe baririmba badakoresheje ivyuma bivuza umuziki icyo bita acapella canke beatbox. Mukanya rero muraza kumva impano nyinshi yo kuri bo n'ukuntu bazi kuririmba. Reka ndabahe n'ikaze umeze neza. Reka kumbure mwidondore kugira ngo abakunzi ba PITV bamenye abo turi kumwe. Murakoze jene nkaba nitwaniye kuzikirwa Azael nkaba numwe afise impano mu bijanye no kuvuza beatbox. Murakoze. Okay, nanje ku mazina yanje nitwa Ndabira Josias, abandi umwe mu bafise iyo mpano yo kuririmba badakoresheje umuziki uko vyuma tubikoresheje mu kanwa. Yes, bakunzi ba PITV murumva yuko turi kumwe na Josias na Azael. Abo basore babiri rero akaba aribo tugiye kumarana umwanya muto muri kino kiganiro kugira ngo twumve impano yabo ibinyegejemwo. Eka rero ntangure kuri Azael. Turumva yuko muririmba mudakoresheje ibicurangisho ico bita beatbox. Ivyo bisigoye iki? Beatbox ni ngoma uvuza ukoresheje umunwa, utavuza ukoresheje izindi instrument, nyuma bazite beatbox. Nico kimwe na acapella. Birapana hariho acapella bivanye n'ukuntu mpamvu ko murabikoresha. Rero acapella baradashobora kugikoresha kuri beatbox. Mwebwe rero mwabitanguye ryari? Jewe ntangoje kuvuga beatbox nasanze ari impano navukanye mu bisanzwe. Beatbox no natanguye kumenya ko nzi kubivuza yarageje kuraba ama video y'abantu bagira beatbox. Anza ndasubiramo hana ifise imyaka 5 nkikiri umwana. Kaza rero ndevoriwa pole sanga ni impano nanesanzwe ifise. Hari wari ufise nk'imyaka ingahe? Ifise nk'imyaka 5. Woba wibuka umwaka? Umwaka na ifise imyaka 6. Nani umwaka woba wibuka wabitanguye? Umwaka yego. Umwaka ari 2011. Josias wewe gute? Ndazi yuko mutavukana, we wabitanguye gute? Jewe uko vyagiye biragenda urumva nakunda kuraba mwene kuri eglise wacu barabifuza sanga nanje nabikunze hama niho nagiye kuza ndasubiramwe ibintu baza baragira ca sanga nabimenye. Wari ufise nk'imyaka ingahe? Nafise nk'imyaka nka 10. Imyaka 10. Uba wibuka umwaka? Nka 2015. Kumbure ntimuragera ku rwego rwo kumenyekana cyangwa mushobore gusohora indirimbo. Hari zo mumaze gusohora kuri YouTube? Nta nimwe. Kumbure rero reka muturirimbire gatonya kugira ngo tubashe kumva iyo mpano yanyu. Ndazi ko azaba ubwa mbere muza mugiye kuri kamera muri ko muraririmba, sivyo? Kaho cyo twumva. Mbo rimbo ntaga chorus tuza gutera ko nyene. Go. Come on. Hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen, oh, amen, hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen, manani nziza, amen, hallelujah, amen, oh, amen, hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen. Wow, vraiment félicitations. Turabona yuko mubishoboye kabisa. Josias, ivyo bintu wewe wavyumvisemo gute? Birangira ndiko ndabikira ko hose mbonye usanga ndiko ndabikira. Urumva benshi barashobora kubaza ko ndi umusazi kandi biraryoheye. Okay, Azael, wewe ninde muntu agwa inspiration team ukunda kubwo mpuzamakungu baririmba acapella neza?
kuvuga ngo mpuzamakungu baririmba akapera ku isi ni timu yitwa Pentatonix. Iyi niyo nkunda cyane, ikomoka mu kihe gihugu? Ikomoka mu gihugu cya Amerika. Wowe Joseph, wewe iguha inspiration ni nka home free ndakunda kumvita cyane. Home free na Pentatonix baragerageza kweri barabizi. Nkunda kurabira ko nkene kumenya ibintu n'ibindi. Hari indirimbo muba muzi yabo mu shira ko gato. Yabande? Come on. As hears the world the secret call, then they be praised and praise the Lord. But you don't really care for music, do ya? The mother furl, the fear, the fear, the magic flung, the major lead, the baleful king compares and hallelujah, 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 hallelujah. Wow. Kabisa cyane, ndabona yuko ibintu mubizi cyane. Ku ruhande rwa Home Free nayo yamaze kuririmba bivanye na inspiration aho ayikura. Wewe nawe nkunda kuraba nyene kuri Pentatonix nyene cyane zo nkunda kumenya ko Home Free cyane ndayimenye mu minsi ya vuba. Tugarutse mu Burundi, imigwi muzi irimba kapera beatbox ni tugerageje kuraba hariho imigwi iyo bita SMS, hakabaho na God Believers, na God Chosen. Iyo niyo ntushobora kumenya. Iyo migwi yo ntaco ibungura mu bumenyi cyane ko ibintu byinshi bagiye usanga tubizi. Nivyo gazaye nawe. Uno munsi kuba atandirimbo mufise ya audio canke video habuze iki? Habuze abadufasha kugira ngo dushobore kugira ico twimariye dutera intambwe. Twabuze abatwankuraje ko tuba turi kuri murashaka kubitamo bakabaca basaba bakagenda. Mugabo turifuza kuzobikora. Haruhande y'ivyo muri babiri gusa mu rumugwi mwitwa bande? Tugerageje kubishura turi babiri gusa. Amamugwi nawe witwa Pop Kids. Twatanguye muri guhura muri 2020. No twatanguye kumenyana. Tangura kuzaturagira mu travail. Musanzwe rero muri abanyeshuri? Yego dusanzwe abanyeshuri. Mwiga mu mwaka wa kangahe? Twiga mu mwaka wa seconde science. Ego, hanyuma inyuma y'ishure mwifuza kuzoba muzoca mukora iki kugira ngo mubandanye mukuza iyo mpano yayo? Nyuma y'ishure turifuza ko imbere ko duheza amashuri kubera ko n'umunyeshuri ikintu ca mbere amanza guheza n'ishure hama ibindi bikaza mu nyuma. Turifuza ko duhejeje amashuri twoca dukora by'ingufu kugira ngo dushobore kwerekana impano yacu, bishobotse dushobore no gusohora izo ndirimbo canke zacu. Mu kibano aho mubaye abavyeyi banyu bamaze kubona iyo mpano mufise ubona yuko itamenyerewe, ubwo ntibajije yuko muba mwaturubuye cye mwasaze? Uko natanguye ndayivuga bakibona ibwa mbere bakaza ko wasaze, bamaze gutahura yuko ari impano iba mu muntu bakabitahura. Ku munsi mubikora kangahe? Usanga wabikoze utabizi uvyisangamo? Nka jewe ashobora kuba nicaye muhira usanga hatari ikintu kindi ndiko ndakora, usanga ndiko ndiyegzeresa kuvuza ingoma mu kanwa.
ego turazi yuko piano ifise ama style menshi, namwe hari ama style muba mukoresha mu kuvuza mukoresheje umunwa bimeze gute? Bo by'amapiano ntiturabishikako, gusa ibitwe two turakurikirana ubu ibijyanye n'ingoma. Niyo mpamvu ingoma ijya battery niyo tuko turagira ama style yayo tubishira muri beatbox. Murumva yuko nta muntu n'umwe abigisha, nimwe mwigisha mwenyene? Tubonye nk'indirimbo barimbye nk'abandi, tumvise ko bayikoze muri piano canke kuri noza kuri battery, cha tugerageza uburyo bwose tuyigana tukayimenya kuyivuza ku muntu. Yes, bakunzi ba PITV nkuko mubibona turi kumwe n'abasore babiri Azael na Josias. Aba nabo mukamwamaze kubona impano bafise yo kuvuza batakoresheje ivyuma vya piano cyangwa guitar, arico bita beatbox, bakoresheje umunwa. Mwabonye yuko bafise impano ugwaruka dukwiye gushigikira cyane, igihugu dukwiye gushigikira kuko ari impano idasanzwe kandi itamenyerewe ngaha mu Burundi. Yes, nuko rero turiko tegereza ku musozo, reka kumbure mutubwire nk'akandi karirimbo kanyuma kugira ngo ibintu bigende neza. Urashobora kuririmba dukoresheje ingoma, tutarinze kuvuga amajwi, twakoresha umuziki. Sinze ko mwabitwemerera. Ntaco. Ego. Style tugiye kuvuza ni style yitwa R&B. Ego. Come on. Wow kabisa. Courage cyane kabisa, ndabateye intege. Courage. Turabona yuko bino bintu ngo birasaba inguvu. Indirimbo mugiye kuririmba ndende ifise nk'iminota ingahe? Indirimbo ari ndende n'iminota nk'ine. Ubwo ntibishika muri ko maririmbo ugasanga umwe yarushe. Uco gifata mu gute? Aho nyine nta repetition tuba twagize. Bavuge bagize ama repetition. Umubiri uramenyera usanga niyo minota ine. Dukunze kubona ku yindi migwi kuri Josias ndakugaruke ko bafise nk'abantu barenga kuri 4-5, hari abakwita izo beatbox, abandi baririmba, abandi bashiramo utundi tuntu. Ubwo mwebwe ntumara ko hari kibuze? Bo nivyo twabonye, nivyo two turagerageza ko bitorera umuti. Murifuza yuko habonetse abandi bafise nk'impano yanyu mwobakira? Yego. Yes, ikoro bakunzi ba PITV, ibyiza ni byiza ngaha muri Peace International TV, ubwo tubazanira ugwaruka rufite impano zitandukanye nziza kandi zakaka kabisa. Nuko rero Azael na Josias, mwavuze yuko mudafite management, ata muntu abafasha. Kumbure abakunzi ba PITV bariko baradukurikira mu bihugu bitandukanye, ni iki mubasaba kugira ngo kumbure impano yanyu mushobore kwiteza imbere? Byageje kuvuga nishure kubazo bya muntu tubajije. Ego twebwe na management dufise cyo twifuza abo dushigikira kugira ngo dushobore kwerekana impano yacu. Nitwite ku banyamahanga, ariko natwebwe tumenye ko iyo mpano tuyifise, turonke abadushigikira kabisa. Josias wewe? Nanje nivyo mvuga kuko twifuza kuzogera ahandi hantu kugira ngo tuzoteze imbere igihugu cyacu, kugira ngo bazibabone ko natwe mu Burundi dufise impano. Yes, nuko twari kumwe na Josias na Azael, ugwaruka rufise impano zo kuvuza rukoresheje umunwa atavyuma.
bigezweho barinze gukoresha. Nuko rero bakunzi ba PITV dushigikire no gwaruka kugira ngo Uburundi ari bwo Burundi bwejo bashobore kuronka ico bo kwimarira no gutunga imiryango yabo. Muri kumwe na Moses Angelo, mugire subscribe, share na like kuri kino kiganiro. Bye bye na buta.